Reit, dwi'n sgynnu yma rwan, enwau gwelwch yn dda. Sara Lloyd o blwyddyn 10, dwi wedi dod o wers mathemateg. A stafell? Ystafell 5. A phwy sydd wedi cyrraedd 9? Yes, Smith, blwyddyn 9. Calvin, ystafell 3. A Gwen Waters ydw i, blwyddyn 10. Roeddwn i mewn gwersi hanes yn ystafell 14. Wel, mae'n amlwg eich bod chi gyd yn anhapus gyda'r ysgol ar hyn o bryd. Pam tybed? Wel, mae'n syml a bod yn onest. Mae gas gyda fi'r ysgol hon. Dwi'n cysau'r ysgol. Dwi ddim eisiau dod i'r ysgol, a dwi ddim eisiau bod yn yr ysgol. Dwi'n cytuno gyda Sara. Wel, mae'n ysgol yn iawn weithiau. Pam wyt ti mor grac, Sara? Mr Hughes mathemateg. Mae eisiau fy ngweld i amser cinio. Pam wnes i anghofio gwaith catref? Wel, mae Mr Hughes yn hoffi gwaith cartref. Mae'n berson diflas. Iawn, ond amser cinio. Dyle fod pob disgybl, yn gallu cael amser breg ac amser cinio. Mae angen amser i ymlacio a bwyta arno ni. Hefyd, gwaith catref. Dwi'n gweithio'n galed yn yr ysgol bob dydd. A dwi ddim eisiau mynd adre a gwastraffu amser yn gwneud gwaith catref ar ôl mynd adre. Mae'n amser banio gwaith catref. Geiriau gryf, unrhyw un eisiau ychwanegu? Wel, dwi'n cytuno gyda'r fanio a talfa, ond mae gwaith catref yn syniad da weithiau. Mae'n helpu i ddysgu pethau. Ydy, weithiau, ond dwi eisiau amser i wylio i stendas ar yr apprentice. Mae amser yn lacio yn bwysig. Mae angen system newydd yn yr ysgol hon. Pwynt da, hoffwn i gael mwy o wersi chwaraeon a llai o wersi gwyddoniaeth. Dwi ddim yn deall cemeg a ffiseg ac mae bioleg yn ofnadwy. Wel, mae'n iawn gen i gwyddoniaeth. Dwi eisiau bod yn nyrs yn dyfodol. Felly bydd gwyddoniaeth yn dda. Ond beth bynnag, dwi'n cytuno gyda chwaraeon. Mae angen, yn fy mani, mae angen mwy o wersi chwaraeon. Dydy 1 awr o wythnos ddim yn digon. Ond dwi ddim yn gallu chwarae pylbrwyd. Mae'n gas gyda fi nofio am Reading Cross fel bobl fel fi. Ond ie, mae gofalu am y corff yn bwysig. Mae gordewdra yn broblem o fawr yn Nghymru heddiw. Dwi'n cytuno, ond mae angen chwaraeon newydd. Dwi ddim eisiau mwy o wersi hoci, yn enwedig gyda Fion Jenkins, mae hi'n beryglus gyda'r ffom hoci. Ha, dwi wedi sylwi ar Fiona yn cael hoci, byddai'n handi yn ysgrym. Ond, rhaid i fi ddweud, mae chwaraeon yn helpu dysgu sgiliau tîm, ac mae bod yn awr agored yn bendigedig ar ôl bod mewn y labri am awr. Dwi'n deall y pwynt, ond hoffwn i astudio drama. Dydyn ni ddim yn gallu astudio drama yn yr ysgol hon, a dwi eisiau bod yn actores. Does dim llawer ddewis gyda'r cwricwlwm newydd, rhaid i bawb ddysgu Cymraeg, Saesneg, mathemateg a gwyddoniaeth. Wedyn, rhaid i bawb wneud gwersi chwaraeon ac addysg ryfeddol. Mae eisiau mwy o ddewis. Hoffwn i ddysgu Rwsieg a Sbaeneg, dim jyst Ffrangeg. Right, dyma'r sefyllfa. Rydyn ni eisiau cwricwlwm newydd. Rydyn ni eisiau mwy o gwersi chwaraeon a llai o gwersi technoleg a gwyddoniaeth. Dydyn ni ddim eisiau unrhyw mwy gwaith cartref. Rydyn ni eisiau cadw ein amser breg a cadw ein amser cinio i bod gyda ffrindiau. Heddiw. Byddai hynny ddim yn bosibl heddiw. Dyna'r broblem o'r ysgol hon, rheolau top. Felly mae rhaid i mi wneud fy ngwaith cartref a weld Mr Hughes. Yn bendant, a di Gwenna ni yn colli hanner amser cinio hefyd. Tro nesa, di fe eisiau aros yn y gwersi felly.